Io turnavo stanco d' 'a fatica Pe me purtà, pe me purtà nu piezz' 'e pane 'a casa. Na 'ngrata se n'è ghiuta cu na scusa. Ha ditto a mamma mia, mo torno dimane. Vaco a sarta e faccio poche spese. Dicite a Salvatore 'e m'aspettà. Oi mà, oi mà. A sto aspettanno ancora, sta femmena buciarda, sapeva 'e nun turnà. Ha 'ngannato a tutte e duje, sta signora 'e quatto lire, e nemmeno 'a rrobba soja c'ha tenuto 'e se purtà. Primma attore sceneggiata, l'aspettava pe vedè. Pe na parte 'e primma attrice ha lassato 'a casa a me. Teneva dint' 'o core 'o tradimento e già aspettava 'e se truvà l'amante. Scetata già sunnava n'ato abbiento, cercava 'o lusso e 'a vita d' 'a città. Mo recita suggetta 'a primma attrice 'int'a na sceneggiata scritta 'a me. Oi mà, oi mà, 'A sto aspettanno ancora, sta femmena buciarda, sapeva 'e nun turnà. Ha 'ngannato a tutte e duje, sta signora 'e quatto lire, e nemmeno 'a rrobba soja c'ha tenuto 'e se purtà. Primma attore 'e sceneggiata, l'aspettava pe vedè. Pe na parte 'e primma attrice ha lassato 'a casa a me.